Mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front, ũla ĩngĩ nĩ mũmbunge wa Kathiani, Robert Mbũi, nĩwenda ene nthĩ va nthĩ ya Kenya kwosa ngelekany'o nzeo ya ene nthĩ ma Ol Kalou, ala Mbũi waweta ta monanisye mũũngamo wa kũlea kũlulutĩkw'a kũsakũa mũtongoi ũte mwaĩlu. Mbũi aneenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ngoleni nĩwakany'a atongoi asakũe kwĩka ũtũmĩa ilovia kũkenga ene nthĩ ĩvindanĩ ya ũsakũani, aiweta silikalĩ yĩ na watho wa kũthũkũma ene nthĩ na wĩananu vate kũmakenga ĩla matiwa nĩ atongoi moo. Mbũi Mũtĩsya na maũvoo asu. Mũyumbe Mbũi aneena ĩtina wa kũkomana na asyai vamwe na ene ianda angĩ ngalĩkonĩ ya kĩsomo kũtuva amanyĩw'a ĩtina wa kwĩka nesa mĩtianinĩ sukulunĩ ũyũ wa Ngoleni. Nĩwaweta kana ene nthĩ ma kĩlungu kya Ol Kalou methĩwe ngelekany'o nzeo kwĩ ene nthĩ ma Kenya, na vai vata silikalĩ kweteela na kũlika isionĩ sya ndũanĩ ila ene nthĩ makosa atongoi kana matiwa na atongoi moo. Ateo maĩlĩte ũmathũkũma na wĩananu kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo. Kwa sababu wao watu wa Ol Kalou wameonyesha heshima kwa mpiga kura wa kawaida wa Kenya, kwa sababu viongozi hawastahili kuwa kwa uongozi alafu wanakuja kutoa pesa na msaada kwa wananchi wakati viongozi wamekufa ama wakati umekaribia uchaguzi. Mimi nataka kusema ni haki ya kila Mkenya, mpiga kura yeyote, kupata haki yake, mbunge wake akiwa ama akiwa hayuko, mbunge wake akiwa wa serikali ama mrengo wa upinzani, kwa sababu kila Mkenya analipa ushuru. Lakini tumeona Wakenya wa Ol Kalou wamesema, hata mkitupea nini, sisi tutapiga kura haki yetu. So mimi nataka kusema, wacha kutumia pesa ya Wakenya kuhonga wapiga kura. Lakini watu wa Ol Kalou hata walipopewa hiyo, wakapiga kura vile walitaka. Ayumanĩa syĩko sya mbũlĩli kũtũmĩka kũtolonga ũsakũani mũnini wa Ol Kalou, o ta ũu nĩwaweta kana mwene nthĩ nĩwe ũkethĩwa ailũnga ũsakũani ũla weteeletwe mwaka ũkĩte, na kana atongoi ala maemetwe nĩ ũthũkũma maĩlĩte ayũmbany'a na kwĩveta ũtongoinĩ, kwĩthĩwa ũsakũani ũyũ ũkethĩwa ũmũthũngũlũla na kũmaveta. Serikali imetumia vitisho. Jana tumeona wale watu wanaitwa goons, sijui Kiswahili wanaitwa nini? Ing'endile? Wakora. Ati wakora wamekuja na mabunduki, wanakuja kutisha wapiga kura. Lakini watu wa Ol Kalou wamesimama wakasema, hata mkitutisha, tutapiga kura na tutachunga kura zetu. Mimi nataka kusema ile kitu tumeona Ol Kalou, hiyo ni rehearsal ya 2027. Wale mumeshindwa na kazi na mumeshika nyadhifa za uongozi Kenya hii, mungoje 2027, tunawapeleka nyumbani. Na sisi tumeamua 2027 tunapiga kura, tutoe yule yuko. Sisi tunasema term ni ngapi? Ni moja. O ta ũu nĩwaendeea na ũthingĩlĩla kana ĩvinda ya President William Ruto kwĩthĩwa kĩvĩlanĩ nĩ ĩvĩtu, na aĩlĩte ĩyũmbany'a kwĩveta kwathũkĩa mũtongoi mweũ wa ũthũkũma ene nthĩ ma Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene mwaka ũkĩte. Ĩndĩ kana mwĩasya ata? Inyw'ĩ mwĩasya ata? Kamboni ala measya term nĩ ũmwe wa mũsumbĩ ũla wĩvo. Akũne term wake na yĩka ata? Ithyĩ tũiũmũmena twĩka kwasya ĩ, nĩwatũwaĩe syana, nũtũmenete, wamina wĩa waku nũyĩnũka. Tũi na ũndũ naku na tũi na kaũ naku. Vaiendaa oou, nĩ kenda tũnengane kwa Akenya mũtongoi mũkĩi wa Ngai ũtonya ũtwaĩthya nthĩ ĩno yitũ aatĩĩe mĩao ya kĩkatiba. Mũtongoi TV, kuma Kathiani, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.